Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, edisaun ohin nian ba programa Tatoli Atuál ida-ne'e, ami sei partilla ba ita-boot sira kona-ba importánsia husi komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 51, ne'ebé tuir planu sei komemora iha loron 20 fulan Agostu tinan ida-ne'e iha munisípiu Baucau. Na'in ba programa ida-ne'e maka FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, servisu hamutuk ho Ministériu Defeza. Maibé Ministériu Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál mós hola parte iha funu, liuliu liga ho FALINTIL da Forsa, ka servisu FALINTIL nian ba prosesu luta ba ukun rasik an. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ba edisaun ohin nian ami sei halo entrevista ho Ministru Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Señór Gil da Costa Monteiro Wansoru, hodi fahe uitoan ba ita-boot sira kona-ba FALINTIL durante ninia kontribuisaun durante prosesu luta ba ukun rasik an. Loron di'ak ba Ministru. Loron di'ak. Ministru, hanesan ohin ha'u halo nia introdusaun katak tinan ida-ne'e FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sei komemora Loron FALINTIL iha munisípiu Baucau. Oinsá Ministru nia haree kona-ba importánsia husi komemorasaun loron importante ida-ne'e? Bom, em princípio, hakarak lori Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun nia naran ho veteranus hotu-hotu. Hodi agradese ba ezisténsia FALINTIL ninian, husi 20 de agosto 75, no komemorasaun ba dala 51, ne'ebé sei hala'o iha foho Matebian, foho ne'ebé koñesidu nu'udar fatin rezisténsia ninian iha tinan 24 nia laran. Importante mak hanesan baibain, hanesan Ministru ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál sempre hatete. 20 de agosto loron ne'ebé importante. La iha 20 de agosto, la iha 28 de novembro. Istória loloos ita tenke koloka hanesan ne'e. La iha 20 de agosto, 28 de novembro la iha. Tanba ne'e, hanesan Ministru ba Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál, hakarak agradese ba timoroan hotu-hotu, liuliu Forsas Armadas timoroan sira ne'ebé iha tempu ne'ebá oferese an voluntariamente hodi afilia ba polítika ukun rasik an ninian ne'ebé proklama husi Fretilin iha tempu ne'ebá. I ita tenke ko'alia buat ne'ebé loos, tanba se la iha Forsas Armadas la adere ba prinsípiu polítika ne'ebé Fretilin defende iha tempu ne'ebá, ne'e ita hanoin nasaun ne'e agora la hatene iha ka lae, ou nasaun ne'e iha mais sai oin seluk. La hanesan ita hotu-hotu ninia espetativa ka ou akontesimentu ne'ebé agora daudaun Timor-Leste sai repúblika iha mundu rai-klaran ne'e. Tanba ne'e hanesan timoroan mós hakarak agradese ba FALINTIL sira ne'ebé iha tempu ne'ebá brani, matenek, hili dalan ne'ebé loos, no ohin bele halo komemorasaun ba dala 51, no komemorasaun ida-ne'e halo iha foho Matebian. Ministru, hanesan ohin Ministru dehan, 20 de maio, 20 de agosto la iha, komemorasaun 28 mós la iha. Karik razaun tanba karik 20 de maio ne'e maka importante, liuliu ba FALINTIL sira ne'e maka importante tebes atu luta ba ita-nia prosesu ne'e maka hodi hamosu ida 20 deklarasaun, ida ita-nia unilaterál ida 28 ne'e ka oinsá? Bom, em princípio, primeiru ita agradese ba polítiku sira ne'ebé 25 abril mosu, polítiku sira hamosu ona polítika, kria ona partidu iha tempu ne'ebá, liuliu Fretilin ko'alia kona-ba ukun rasik an. UDT ko'alia kona-ba hamutuk nafatin ho Portugal. APODETI ko'alia kona-ba integrasaun ba Indonézia. No sira seluk ki'ikoan rua ne'e lakohi ko'alia. Tanba ne'e ki'ikoan. Kota trabalhista ne'e buat ki'ikoan. Ne'ebé di'ak liu haluha tiha de'it. Istória bele iha karik mós haluha tiha de'it. Se Forsas Armadas timoroan sira la adere ba polítika Fretilin nian iha tempu ne'ebá, ne'e Timor ne'e UDT mak ukun, Portugal mak ukun nafatin, la'ós ukun rasik an. Istória loloos ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé lalika nega ida. Tanba ne'e mak ha'u sempre dehan beibeik. La iha 20 de Agostu, 28 Novembru la iha. Tanba saida? Ne'e UDT duni lakon tiha líder Fretilin sira, sira bele komemora 28 Novembru ka? Labele ka? Nega. Ne'e duni sira tama tiha ne'ebé, sira kan evakua tiha hotu ba Aileu ona. Loos ka lae? Ne'ebé iha Aileu hein duni tan, duni tan, para la lakon ona. Mas ita agradese ba Forsas Armadas timoroan sira tempu ne'ebá. Sira mós hatene katak ha'u hanesan ezérsitu, hanesan liman-kro'at, hanesan lutu iha rai ida ne'ebé ha'u moris fatin. Ha'u tenke defende polítika ne'ebé mak loos ba ha'u-nia rai rasik. Ne'ebé sira halo deklarasaun iha tempu ne'ebá hodi adere ba polítika Fretilin nian i hodi defende ukun rasik an. Tanba ne'e mak ita dehan loron 20 de Agostu ne'e importante. Se iha tempu ne'ebá la iha loron ida-ne'e, ne'e UDT duni lakon tiha membru Komité Sentrál Fretilin, ne'ebé UDT mak ukun Timor, i Portugal mak ukun Timor, la'ós Timor mak ukun rasik an, la iha. Ne'ebé istória lalika inventa sasán. Ita dala ruma, ita gosta inventa, ida-ne'e, ida-ne'e, lalika ida, lalika inventa. Tanba loron ida aban dia 11 de Agostu ne'e UDT mak halo golpe uluk. Kaer timoroan sira ne'ebé mak lidera Fretilin. Kaer militante barbarak. Oho mós balu, loblobo. I se ida-ne'e, Forsas Armadas timoroan sira la adere hodi foti kilat hasoru ida-ne'e, ne'e Timor UDT mak ukun. I se UDT mak ukun, sé mak ukun? Portugal mak ukun. Ministru, hanesan ohin ministru dehan, FALINTIL ne'e mosu hodi defende ba ita-nia luta ba ukun rasik an. Iha tinan 51 liubá ne'e, sé maka sai hanesan komanda FALINTIL hodi luta hasoru ita-nia inimigu sira ba ita-nia prosesu luta ba ukun rasik an? Bom, hahú FALINTIL, ha'u atan rasik otas ki'ik, ne'ebé ha'u ladún komprende didi'ak. Maibé prontu. Ita haree katak lideransa sira, señór Rogério Lobato, maibé keta haluha mós. Sira ne'e hotu-hotu la iha ida halo sasán ketak-ketak. Lori Forsas Armadas sira hamutuk ho komandante barbarak, tebetebes, ke barak mós mate tiha ona, ha'u la temi ida por ida. Ita temi ne'e, ne'e presiza tinan ida mós di'ak ida temi la hotu. Sira ne'e ninia vontade própria oferese sira-nia an hodi submete ba komandu ida de'it, i politikamente organiza ka legaliza hosi Komité Sentrál Fretilin. I tanba ne'e mak ha'u dehan, 20 de Agostu la iha, 28 Novembru la iha. Ne'e ema duni lakon tiha hotu líder sira ne'ebé sé mak atu komemora be proklamasaun unilaterál independénsia. Ne'e labele iha tanba Palásiu be do Governu ne'e la'ós be Fretilin mak okupa, maibé partidu seluk mak okupa, lori ita ba integrasaun, ou lori ba, naran saida, Portugal mak ukun nafatin. Tanba iha tempu ne'ebá prinsípiu mak ne'e. UDT hakarak ita nafatin ho Portugal. Aprende tiha, hatene halo tiha daun, hatene halo tiha ahi-kose, mak foin ukun an. Apodete dehan, Indonézia besik liu, ita hamutuk de'it ho Indonézia di'ak liu, duké ita ho Portugal ne'ebé dook. Fretilin dehan lae. Halo ukun an tiha mak halo daun ho ahi-kose. Biar ohin daun ho ahi-kose ita seidauk fábrika Timor. Maibé ita tenke agradese tanba ukun an to'o tiha ona. Ne'ebé aprende ba matenek para hodi halo daun ho ahi-kose, ou bele halo mós buat seluk ne'ebé mak ema seluk la iha hanoin atu halo, mas ita bele halo. Pelumenus ida-ne'e. Ministru, ita-boot mós envolve iha prosesu ida-ne'e, no akompaña kona-ba luta. Oinsá FALINTIL iha tempu ne'ebá, bainhira sira-nia luta hasoru inimigu ne'e? Bom, primeiru, ita-nia Forsas Armadas timoroan sira iha tempu ne'ebá, sira ita bele dehan ne'e forsa profisionál. Sira ne'e la bá halo funu iha rai barak, kala ida rua de'it, balu-balu uitoan de'it mak bá iha nasaun sira liuliu iha CPLP ninian ne'ebá. Maibé prontu. Ita-nia aman sira barak iha tempu ne'ebá ne'e, sira barak liuliu sira ne'ebé tama iha korredór milísia FALINTIL. Sira milísia FALINTIL ne'e treina sira, militár sira ne'ebé iha, bá fó be treinamentu ba sira, uitoan de'it. Balu até própriu kaer tiha kilat, tiru tiha, mais sobu kilat seidauk hatene. Ne'ebé ita bele dehan sakrifísiu ida ne'ebé sira halo ne'e luar biasa. Ita hotu-hotu tenke agradese. Sira mesak ema ain-tanan, kalsa badak, naran mesak naran jentiu. Naran sarani ema uitoan de'it. Ita-boot sira akompaña iha média. Ita-boot sira haree foin daudauk hakoi restus mortais ida iha munisípiu Ermera. Ita-boot sira haree iha samada naran iha ne'ebá ne'e haree took naran ne'e jentiu de'it took. Sira-ne'e mesak ema jentiu, mesak ema la hatene hakerek, mesak ema ain-tanan, la koñese saida mak sapatu. Maibé sira brani iha tempu ne'ebá. Tanba ne'e, ita tenke agradese ba eroizmu sira hanesan ne'e. La iha sira, independénsia la iha. Ita konta ho ita-nia povu ninia partisipasaun em geral, hodi fó solusaun, maibé ita tenke konta mós, tenke agradese mós sira ne'ebé mak hahú, la hatene polítika, mas hakarak halo polítika, la hatene sobu kilat, mas hakarak kaer kilat. Ne'e, ita bele dehan ne'e novidade. Ne'e só akontese iha Timor, karik iha nasaun seluk, ema ne'e tenke bá tuir tiha treinamentu, sai tiha profisionál, mak foin kaer kilat. Ita-nian lae. Simu kilat ne'e mai tiru koko tiha bá mak lori halai kilómetru ida mak loke kulatra imbolku ida sai mós nia hakarak kaer duni. Tanba mak ita-nia prinsípiu ne'e. Maka ne'e, tanba ida hakarak mate ka moris ukun rasik an, ne'e sira-ne'e ita tenke agradese. FALINTIL ninia ezisténsia la'ós Forsas Armadas mesak loos de'it. Forsas Armadas, ita tenke agradese ho buat ne'ebé hahú, maibé tuir ida-ne'e, ita-nia forsa sira milísia FALINTIL ne'ebé hetan treinamentu hosi militár Ezérsitu Portugés nian iha tempu ne'ebá iha, sira-ne'e rasik brani i ita bele dehan, sira halo sakrifísiu ida ne'ebé mak luar biasa. Ida milísia FALINTIL ne'e sira ne'ebé antes ne'e mós ka hanesan sai militár iha Portugal ne'e maka sira revolta ou? Sira-ne'e la'ós ema militár. Sira-ne'e ema baibain, ema populasaun baibain halo hela to'os, halo hela nia natar. Mas kuandu ita hatene katak funu ne'e tenke presiza forsa barak, entaun militár sira destaka iha fatin-fatin ne'e, haree mane-mane ne'e, mane sira ne'ebé mak nia kondisaun saúde ka fíziku di'ak ne'e, hotu-hotu bá tama iha fileira ida milísia FALINTIL ne'e, para bele kaer kilat hodi aguenta ita-nia funu ne'e. Durante funu ne'e ita haree katak sakrifísiu boot ida ne'ebé ita-nia FALINTIL sira fó hodi luta ba ita-nia ukun rasik an. Ministru mós akompaña iha ai-laran, saida maka sente difisil liu, bainhira FALINTIL sira-ne'e hala'o sira-nia prosesu luta ba ukun rasik an, difisil iha tempu ne'ebá? Bom, difisil ita kuandu nu'udar ema, ita kuandu oferese ita-nia an ba iha objetivu ida, signifika ne'e ita kumpre ita-nia devér. Maibé difisil liu mak ba inan no aman sira ne'ebé mak aseita ninia oan sira-ne'e bá sai iha fileira FALINTIL ida-ne'e para atu halo funu. Piór liután mak inan sira ne'ebé aseita nia la'en sira bá tama iha fileira ida-ne'e para hodi kontribui ka, se for posivel, mate para nasaun ne'e bele ukun an. Ne'e la'ós buat ne'ebé fasil. I husi piór ida-ne'e baibain ha'u sempre hatete. La fasil iha mundu. Inan ida aseita nia la'en bá mate para nia sai feto faluk. Oan ida aseita nia aman bá mate para nia sai oan kiak. Ba ninia nasaun independente, ne'e la'ós buat fasil. Maibé ida-ne'e sira halo. Tanba ne'e, ita hotu-hotu tenke hakru'uk no fó onra ba buat ne'ebé mak sira halo. Ke ita sira-ne'e sei labele halo, no ita sei de'it labele halo tan ona buat ne'ebé mak sira halo liu. Ministru, iha ai-laran ne'e buat ida karik moris ida difisil, situasaun difisil, buat hotu dehan difisil. Maibé FALINTIL sira barak konsege mantein sira-nia prinsípiu ne'e hodi hela ai-laran durante tinan 24 to'o Timor-Leste konsege hetan ukun rasik an. Xave importante saida mak FALINTIL sira-ne'e iha hodi sira moris to'o 24 anos iha ai-laran? Bom, xave importante ne'e polítika. Tanba polítika ne'e dehan buat ne'ebé loos liu mak ukun an. Entaun, nia komunga ona doutrina ida ukun an ne'e mak dalan ne'ebé loos liu. Ita-boot sira, bom, ha'u moris tempu portugés, maibé la'ós idade ne'e. Sei otas nurak mós, maibé pelumenus hatene ona buat balu iha tempu ne'ebá. Buat ne'ebé mak iha tempu ne'ebá obriga ita haree. Ita-nia aman sira, ita-nia inan sira-nia sakrifísiu. Eletrisidade, ita la haree took lampu ruma lakan hanesan ne'e, mas sira-ne'e tinan-tinan selu impostu. La hatene impostu ida-ne'e ba saida, la hatene. Estrada sira la hetan, estrada ruma nunka liu husi sira-nia kampu, maibé sira tinan-tinan selu impostu. Bee mós la halai ba sira-nia uma, maibé tinan-tinan sira selu impostu. Entaun, sira haree husi ida-ne'e, polítika sira aproveita iha tempu ne'ebá hodi hatete. Timor-Leste, aban-bainrua, kuandu ko'alia kona-ba impostu, eletrisidade tenke tama ema nia uma, ahi tenke tama ema nia uma, mak foin bele selu impostu. Estrada tenke liu husi ema nia uma oin, mak foin bele selu impostu. La'ós fulan-fulan, ema seluk mak moris di'ak, ita-nia inan-aman sira tinan-tinan tenke selu impostu. Entaun, haree ba polítika sira-ne'e, nia sai tiha ona hanesan prinsípiu ida, ita tenke defende duni. I prontu, ita agradese. Biar buat hotu-hotu seidauk perfeitu, mas pelumenus eletrisidade. Agora daudaun ne'e ita ko'alia ne'e, eletrisidade iha hela. Ita bele, ohin, ita bele iha estadu rasik, iha nasaun ida RDTL ne'e, ha'u hanoin ne'e la'ós buat ne'ebé fasil. Liuhusi sakrifísiu. Tanba iha tempu ne'ebá sira sente tiha ona buat ne'ebé mak la di'ak, entaun sira brani atu defende. Ida ne'ebé mak husi polítika sira dehan, ida-ne'e mak dalan loos liu, sira brani atu defende ida-ne'e, ou mate, ou ukun rasik an. I mezmu hanesan ne'e, durante tinan tolu ezisténsia baze de apoiu. Tinan tolu baze de apoiu ne'e, ema hanoin dehan baze de apoiu ne'e ne'ebé. Bom, pelumenus tuir buat ne'ebé ha'u hatene, iha baze de apoiu ne'e, ita iha setór neen. Iha setór Sentru-Norte, Fronteira Norte, Sentru-Súl, Fronteira Súl, Sentru-Leste, no Ponta Leste. Ne'ebé ita iha setór neen. Kuandu ita ko'alia kona-ba setór neen, signifika baze de apoiu ne'e iha Timor tomak, menus Oekusi. Entaun, iha tinan tolu ida-ne'e mós, ita-nia líder sira komesa hanorin ona polítika. Ne'ebé ita-nia inan no aman sira ne'ebé iha tempu ne'ebá iha ai-laran, la'ós aprende polítika lo ne'ebé maka'as liu, maibé sira komprende ona katak saida mak ukun-an, kuandu ko'alia kona-ba ukun-an, tenke aseita sakrifísiu. Sakrifísiu ida-ne'e mak saida, tenke mate, tenke terus, mak foin bele alkansa ukun-an ida-ne'e. Maibé ukun-an ne'e, ne'e serteza. Kestaun ne'e tempu de'it maka atu to'o ukun-an. I realidade, to'o duni 24 anos. Depois de Timor-Leste hetan ninia independénsia iha 99, no iha 2001, FALINTIL transforma ba FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Oinsá ministru nia akompañamentu iha momentu ne'ebá? Bom, iha 2001, dia 2 de fevereiro, mudansa ne'e iha Aileu. Difisil, difisil, la fasil, la fasil iha mundu, la fasil iha mundu. Ita atu lori forsa de gerrilla ida ne'ebé mak ho ezisténsia tinan 24, hodi transforma sai ezérsitu profisionál ida ne'ebé ohin loron hanaran F-FDTL. F-FDTL, maibé ha'u ko'alia de'it kona-ba F-FDTL. La fasil, la fasil. Ita atu transforma komandante sira ne'ebé la'ós profisionál iha tempu ne'ebá. Maibé ita dehan politikamente sira preparadu. Tanba sira preparadu ne'e, mak ita sira bele konsege transforma ezérsitu de gerrilla ida, forsa de gerrilla ida, ba ezérsitu profisionál ida, ne'ebé ohin loron la'ós barak liu, maibé pelumenus ita hatene katak F-FDTL, agora ita ko'alia kona-ba ne'e forsa profisionál. Mas saida mak hanesan kombatente ida mós haree iha tempu ne'ebá, iha tempu ne'ebá difisil. Difisil. Ninia difisil ne'e mak ne'e. Komandu Estadu Maiór hasai orientasaun iha tempu ne'ebá. Husu ami hotu-hotu tenke bá tuir instrusaun formál iha tempu ne'ebá. I ami balu, ida rua, ami hili katak, ei, se ita bá kambailota tun sa'e fali, di'ak liu sai ba rai-aat ona. Tanba iha funu ne'e ita la aprende buat ida, mas ita konsege, ita ultrapasa tiha ona. Agora funu hotu tiha ona, bá kambailota fali. Ne'e di'ak liu bá halimar, mas prontu, ita tenke agradese ba sira ne'ebé mak kontinua. Kontinua to'o iha ne'ebá. To'o ohin loron, hatene katak sira-nia idade ne'e hira. To'o ohin loron, kala sira-nia idade iha ne'ebá, sei iha ne'e, ne'e idade ki'ik liu mak 60 anos, ne'e. Ne'e idade ki'ik liu mak ida-ne'e ona. Iha militár ne'e la iha ema ida mak joven ne'e, maibé prontu. Ita-nia alin sira, ita-nia oan foin-sa'e sira bá iha ne'ebá barbarak. Agora atu apela de'it ba sira tenke komunga doutrina ne'ebé maka ita-nia aman no maun sira husik hela, atu nune'e bele disiplinadu, bele preparadu atu hasoru sá situasaun de'it maka akontese ba ninia nasaun. Ministru, FALINTIL sira-nia kontribuisaun ne'e governu mós rekoñese liuhusi pensaun lubuk ida. Ne'ebé daudaun ne'e Ministériu Antigu Kombatentes maka sai hanesan ministériu ne'ebé haree toma konta ba asuntu ida pensaun ne'e. Mais ou menus to'o oras ne'e husi FALINTIL sira ne'ebé kontribui luta to'o Timor-Leste hetan ninia ukun rasik an ne'e. Oinsá sira-nia direitu ba pensaun sira? Bom, direitu ba pensaun ne'e depende ba rejistu. Tanba ne'e tuir fali lei ona. Se nia rejistu, nia rejistadu. Tanba rejistu ne'e la'ós komandante bá rejistu de'it, soldadu ne'e rekoñesidu lae. Soldadu fali nia komandante, nia boot ka ki'ik, hotu-hotu bá rejistu tuir lei. Kuandu nia rejistadu, verifikadu, aprovadu, rekoñesidu hanesan kombatente, ninia direitu tuir lei, Estatutu Kombatente, artigu 23, ninia direitu ne'e protejidu. Biar direitu ne'e seidauk 100%, maibé ita bele dehan kuaze 90% ne'e protejidu. Agora, husi ema ne'ebé mak nia kombatente, nia FALINTIL, mas se nia la rejistu, ne'ebé, regra é regra, ita hotu-hotu tenke obedese ba regra. Ne'ebé atu sé de'it, nia kuandu rejistadu no aprovadu, rekoñesidu, nia iha direitu ba saida mak lei atribui ba nia. Hafoin ministru, antes ne'e hanesan sekretáriu Estadu, no mós to'o agora ministru, to'o agora karik seidauk iha reklamasaun balun ne'ebé FALINTIL sira ne'ebé antes ne'e kontribui ba luta ba ita-nia ukun rasik an, liuliu ba sira-nia pensaun. Bom, ha'u to'o agora ha'u seidauk simu protestu ruma husi sira rasik katak ida-ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e ba agora. Reklamasaun normál, ne'e tuir lei. Nia bele iha ai-laran tinan 20, por ezemplu, ka tinan 10. Mas se ikus mai nia kontribui ho inimigu be, sunu ikus tiha fali uma 99, nia direitu lakon, ne'e lei. Ne'e lalika agora. Iha mós ema ke uluk ne'e, dala ruma ha'u sempre dehan beibeik. Iha ema barak uluk tiru tiha bandeira be RDTL naklees tiha, nia hasa'e tiha bandeira seluk, ohin nia mak perfeitu fali. Mas kuandu deskobre hetan reklamasaun tama kona-ba ida-ne'e, nia direitu lakon. Direitu lakon. Iha ema ke uluk Indonézia kuandu tama mai fronteira, oh, sira-ne'e funu mate an. Mas Indonézia tama to'o Dili, sira rende tiha. Hamutuk sai tiha fali TNI, tentara timoroan. Maka'as, brani. Oho fali Maubere mós taka tiha matak. Agora, hirak ne'e, kuandu nia rejistadu, verifika hetan, ne'e hasai, ne'e direitu la iha. Ne'e direitu la iha. Tanba lei la hatene, dehan be, horisehik ó hasa'e bandeira kór mean, ohin ó hasa'e fali kór mutin, tanba saida, esplika took. Lei la hatete hanesan ne'e. Lei dehan de'it maka, ó halo tiha ida-ne'e hotu, mas kuandu ó kolabora, automátiku ó-nia direitu lakon. Ne'e ida-ne'e maka agora daudaun ita aplika hela. Ita-boot sira dala ruma akompaña iha média, buat sira-ne'e hotu, ne'e prontu, prosesu la'o hela. Maibé ne'e presiza identifika loloos. Kuandu identifikasaun loos, ne'e automátika. Lalika justifika. Oh, lae, ha'u uluk, ha'u memang ha'u uluk, ha'u rende ho kilat barak, mas ikus mai ha'u berjuang mate. Lae, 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 lae. Lei la husu hanesan ne'e ida. Lei husu dehan uluk ó kolabora mós ó lakon, agora ikus mai mak ó kolabora mós ó lakon hotu. Ne'ebé ministériu ne'e aplika ida. Ministru, 2020, 2001, 2026. Oinsá ministru nia haree kona-ba dezenvolvimentu FALINTIL Forsa Defeza durante tinan 25? Bom, ha'u tuir ha'u-nia haree di'ak. Agora daudaun di'ak. Dala ruma ami sira-ne'e, ami tuur kuandu ami haree fali ita-nia Forsas Armadas rasik sira kuandu lori kilat sira didi'ak ne'e liu ami ne'e oin ne'e ami sente hanesan rankor ida. Laran-moras la halimar. Laran-moras tanba uluk kilat di'ak hanesan ne'e ami nunka hetan iha ami-nia vida. Ó tiru Mauser musan ida ne'e, ó halai ba to'o Fatuahi mak ó lori besi kanu, besi be arame lotuk fai imbolko monu ne'e ba karrega fali ida. Balu Z3 nia tiru ne'e nia halai ba Tasi Tolu mak lori manobradór fai ba ai sira-ne'e para imbolko mamuk sai be ida sai fali. La fasil, la fasil. Maibé ita kompara ho ida agora loos, ita bele dehan ita-nia militár sira profisionál, preparadu, modernu i dezenvolvidu. Dezenvolvidu, ho kondisaun la'ós di'ak liu, maibé mós la'ós aat liu. Tanba ne'e husu atu la'o ho ida-ne'e ba oin beibeik, ho vontade tomak, atu nune'e ita bele sai profisionál liu, hodi defende ita-nia nasaun. Relasiona ho komemorasaun tinan ida-ne'e, ka selebrasaun tinan ida-ne'e iha Baucau. Na'i maka hanesan ohin ha'u halo introdusaun, Na'i maka FALINTIL Forsa Defeza, no mós Ministériu Defeza. Oinsá koordenasaun ho mós Ministériu Antigu Kombatentes ba komemorasaun ida-ne'e? Koordenasaun iha, ema ne'ebé mak entre em koordenasaun ne'e ministériu lima. Deskulpa, lima. Ministériu Defeza, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, tanba iha fó matebian iha relasaun ho kultura. Ministériu, saida? Asuntu kombatente duni tanba sei mobiliza kombatente sira ba iha Matebian. Na, ne'ebá para hodi halo reflesaun ida kona-ba ezisténsia baze de apoiu no baze de apoiu rahun. I husi ministériu ninian ita oferese ba ne'ebá, liuhusi Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, kada munisípiu ida sei ba ema na'in lima lima. Maka munisípiu hotu-hotu, na'in lima lima ne'e ba husi munisípiu hotu-hotu, para ba bele partilla hanoin ruma ba malu, ho ohin ha'u temi setór ne'e, ezisténsia baze de apoiu, depois de baze de apoiu rahun, ne'e para hanesan relembra pasadu ne'ebé mak difisil tebetebes, atu partilla informasaun ba malu, hodi haklaken tutan ba ita-nia jerasaun sira. I ministériu estatál mak iha ne'ebá, ministériu, via gabinete señór Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia ninian, Ministériu Edukasaun ninia prezensa iha ne'ebá para sira, ita-nia oan sira ne'ebé mak estudante bele marka mós prezensa, hodi hatene buat ruma kona-ba pasajen pasadu ninian iha momentu ne'ebá. Ikus liu ministru nia mensajen ba instituisaun FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, hanesan ita haree agora jerasaun foun barak atu nafatin dezenvolve instituisaun ne'e atu sai lutu ba nasaun. No ikus, mensajen ikus ba públiku relasiona ho komemorasaun loron 20 fulan Agostu tinan ida-ne'e. Bom, obrigadu barak ba foin-sa'e sira ne'ebé mak agora daudaun hanesan Ezérsitu Timor-Leste ninian iha F-FDTL. Atu hala'o servisu ho vontade tomak, ho espíritu de pertense, katak Timor-Leste molok sai independénsia, molok transforma FALINTIL ba F-FDTL, no ita-boot sira ne'ebé ohin sai F-FDTL ka iha instituisaun F-FDTL, atu banati tuir lala'ok ne'ebé uluk sira hala'o, signifika ita-boot sira hanoin ba kotuk ho admirasaun boot, prepara ita-boot sira-nia an ho ita-boot sira-nia vontade tomak, no prepara hakat ba oin sai riin ba nasaun ne'e di'ak, tanba Timor-Leste, ita-boot sira sai hanesan lutu riin ba nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e, servisu ho vontade tomak. Ba komemorasaun 51 anos, husu ba timoroan hotu-hotu atu halo reflesaun. Ha'u ohin ha'u hatete tiha ona. La iha 20 de agosto, 28 de novembro mós la proklama iha tempu ne'ebá. Ne'e ita tenke rekoñese. Tanba istória pasadu ne'e mai hanesan ne'e. Maibé dala ruma ita koko atu minimiza ka halakon tiha ida-ne'e, para hodi dehan iha tempu ne'ebá la iha 20 de agosto mós 28 novembro iha. Lalika bosok malu. Di'ak liu mak ita tau ida-idak iha nia fatin, kontinua rekoñese malu, respeita malu nafatin, haree ba ita-nia líder sira antigu ida rua ne'ebé mak sei iha ita-nia oin. Ita tenke konsidera sira, la'ós atu hakru'uk ba sira, mas konsidera sira, tanba buat ne'ebé iha tempu ne'ebá sira mehi halo, ita sira-ne'e nunka imajina katak ohin loron bele sai realidade. Ida-ne'e ita tenke agradese. Nu'udar ema sira la perfeitu, sira mós nu'udar ema sempre iha sala, maibé ita labele politiza sala sira-ne'e atu sai kulpa ba sira-nian mesak de'it, mas tenke liuhusi sala mak bele ba loos. Tanba ne'e, apela ba timoroan hotu-hotu, i ami hotu ne'ebé ohin iha hakru'uk ba FALINTIL asuwa'in sira, ne'ebé iha tempu ne'ebá ita-boot sira brani fó an ba mate, hodi salva ita-nia nasaun. Hamutuk ho ita-nia líder istóriku sira, hahú husi saudozu Nicolau Lobato, komandante sira, kuadru polítiku no militár, soldadu no populasaun, feto no mane, ki'ikoan sira hotu, ne'ebé mate durante ezisténsia rezisténsia nian tinan 24, brani fó an ba mate ba Timor nia independénsia. Agradese ba loron 20 de agosto, ba dala 51, ne'ebé sei komemora loron 10 tan oin mai. Obrigadu barak. Dala ida tan obrigadu barak ba ministru, tanba iha ona disponibilidade hodi partilla informasaun liga ho istória luta ba Timor-Leste nia ukun rasik, liuliu kontribuisaun husi FALINTIL ne'ebé fó sira-nia kontribuisaun no dedikasaun tomak ba ita-nia prosesu ida-ne'e. Obrigadu ba ministru. Obrigadu mós. Maluk sira, ida-ne'e maka programa entrevista ho Ministru Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Exelénsia Señór Gil da Costa Monteiro Uansoru, hodi partilla ba ita-boot sira kona-ba istória FALINTIL ne'ebé fó dedikasaun tomak hodi luta durante tinan 50 resin, ba ita-nia prosesu luta ba ukun rasik an. No ohin loron ita konsege livre, ka ita hetan ona ita-nia libertasaun husi prosesu ida-ne'e, ba hanesan jerasaun foun sira nafatin atu fó valór ka valoriza ita-nia FALINTIL ka erói sira ne'ebé fó sira-nia dedikasaun tomak ba prosesu luta ba ukun rasik an. Lori ekipa ne'ebé servisu, ha'u Agapito dos Santos no Argentina Cardoso hato'o reportajen. Mestre, obrigadu ba. Obrigadu, mós.